Rawan Qaydarov asıl domra айтысына биыл екінші мәрте қатысады. Былтыр жіберген есесін қайтармақ ойы бар. Финалдық жолдама үшін барын салып, сүбелі айтыс жасайтынына нық сенімді. Ай жарайды сөз бастайды Rawan бала. Жансая бауыл үшін алаңдама. Ерманыптың тойына келген кезде мен емес қар өлеңге сараң бала. Мұхтар Ниязов сынды жүйрік ақынмен айтысып, жеңіс тұғырынан көрінгісі келеді. Тіршілігін тіршілікпен ұштастырған Rawan Qaydarov қайда деп жүрген көрермен назарына 10 маусым күні Алатау дәстүрлі өнер театрына сағат 12:00-де шақырамыз. Билеттерді kasser.kz сайтынан ала аласыздар. Айтыстан қапы қалмаңыздар, ағайын. Шишіренген байманаптар шеттерінен шекарасып шетелге қашып жатыр. Қабанбайдың ұрпағы Дулат ағам сараңбайлық дегеннен қашық жатыр. Жүкеңнің 70 жылдық мейрамында тәстекейі бәулеті тасып жатыр. Ақшасын Ермановтың сыйлағасын, ақшасын осы тойға шашып жатыр.